Co? Czy ona ma jakieś obiekcje? Panie. Wiesz bardzo dobrze. Jeśli to odrzucisz, konsekwencje będą bardzo złe. Nie Kader Khan. Ona jest matką. Jest naprawdę smutna, że jej córka zostanie rozdzielona. Co mówisz? To jest czas szczęścia. O czym mówisz? Herbaty jeszcze nie ma? Przynieś trochę herbaty. Tak. Schludny. Przynieś szybko herbatę. Ojej, Meenaj. Gratulacje. Zjedz to słodko. Twoje wesele jest już ustalone z bratem. Co robisz? Husna, idź stąd na razie. Zostaw mnie w spokoju. Dlaczego jesteś taki zły? Wiedziałeś, że jesteś zaręczony z bratem, a więc co robisz? Nie chcę się żenić. Idź i powiedz moim rodzicom i Abdulowi Kaderowi. Obniż głos, ktoś posłucha. Nie obchodzi mnie, czy słuchają. To jest moje życie. Nie mogę żyć w tej wiosce w ograniczonym życiu. Meenaj, użyj mózgu. Brat ma tyle pieniędzy. Spełni każde twoje życzenie. Piękny. To jest moje życie. Chcę przeżyć to z własnej woli. Chcę spełnić wszystkie swoje marzenia. Nikt nie ma prawa podejmować decyzji dotyczących mojego życia. Meenaj, użyj swoich zmysłów. A tak w ogóle, teraz nie możesz nic zrobić. Wujek powiedział tak bratu, jutro masz z nim ślub. I lepiej będzie, jeśli zaakceptujesz to jako rzeczywistość. Zrobię jedzenie dla brata. I tak. Ciocia powiedziała, żebym poszła i przyniosła trochę ubrań i butów na jutro. Ja idę, ty też chodź. Ciocia będzie szczęśliwa, bo zrobiliśmy dobre zakupy. Dlaczego milczysz? Powiedz mi chociaż. Znam twój problem. Dlaczego nie rozumiesz? W głębi serca jest dobrym człowiekiem, chociaż mówi ostro. Husna nie chce o nim nic mówić. Ale jak długo to jeszcze potrwa? Jutro masz z nim ślub. Czy nie możesz zachować ciszy? Powiedz mi. Pomyślałem, że sam zrobię ci pannę młodą. Będziesz wyglądać bardzo pięknie. To znaczy, tak dużo o tobie myślałem, ale ty, twoje problemy. Hej Meenaj. Wicki, panie Wakar. Jesteś tu o tej porze? Co to jest? Chcę z tobą porozmawiać o czymś ważnym. Meenaj, dokąd poszłaś? Co tu robisz? Brat. Co się dzieje? Dlaczego się martwisz? Nie. Bracie, właśnie byłem. Kupowanie ubrań. Jesteś tu sam? Co za bzdura. Kto to jest? Brat. O czym chcesz porozmawiać? Muszę z tobą pojechać do miasta. Naprawdę? To świetna wiadomość. Ale co? Ale wracam pierwszym autobusem jutro wieczorem. Kim ty jesteś, draniu? Abdul Kader. Dlaczego rozmawiasz z moim narzeczonym? Abdul Kader go opuszcza. Bracie, zostaw go. Abdul Kader go opuszcza. Nie znam go. Kupował coś, pytał tylko o adres. Nie znam go. Chodź ze mną, usiądź w samochodzie. Pójdę sam. Nie prosiłem o pozwolenie. Idź i usiądź w samochodzie. Chodź jeden. Iść.
Z którym facetem rozmawiałaś? Który chłopak? Wiesz, o kim mówię. Z kim on był, z kim rozmawiałeś? Mówiłem ci, że to podróżnik. Pytał o jakiś adres. Czy powinnam o tym powiedzieć Husnie? O czym myślisz? Właściwie. Piękny. Skłamałem. Kłamstwo? Znasz tego chłopaka. Jego imię to Wicki. Przyjechał z miasta. Powiedział mi, że pomoże mi dostać się do telewizji. O czym myślisz? Jeśli wujek i ciotka się o tym dowiedzą. I bracie odbierze ci życie. Piękny. Przysięgnij na mnie. Nikomu o tym nie powiesz. A jeśli powiesz komuś, to zobaczysz moją martwą twarz. Nie muszę nikomu mówić. Wyrzuć to z głowy tak szybko, jak to możliwe. Jutro masz ślub. Jakie bzdury sobie myślisz? Twój umysł jest zepsuty. Nikt mnie nie rozumie. Nawet Husna mnie nie rozumie. Nie chcę poślubić tego Abdula Kadera. Nikt mnie nie rozumie. To są ubrania Husny. Powinienem założyć ubrania Husny. Nikt nie będzie w stanie mnie zidentyfikować. Gdzie jest stado? Mina. Spójrz na to. Mina. O mój Boże. Gdzie jest Meenaj? Kochany wujku. Gdzie jest Meenaj?
Kochana ciociu. Kobieto, co to za zachowanie? Mogłeś uderzyć w mój samochód. Dziwny. Kochany wujku. Kochany wujku, obudź się. Co się stało? Co cię trapi o północy? Menaj nie ma w domu. Co to za bzdura? Ciociu, mam rację. Jej nigdzie nie ma. Mam. Widziałem ją wszędzie. Ona bredzi? Dokąd ona pójdzie? Ona musi być gdzieś w domu. Nie, wujku. Widziałem ją wszędzie. Nigdzie jej nie ma i... I co? Powiedz mi, co mówisz. Co mówisz? I co? Bagażnik też jest otwarty. Biżuterii nie ma. Kłamiesz? Rzucasz oskarżenia na moją córkę. Zniesławiasz ją. Pozwól mi pójść i zobaczyć. Pójdę i zobaczę. Ja też pójdę z tobą. Ona nie odeszła daleko. Poczekaj tutaj, pójdę i zobaczę. Gdzie ona poszła? A ty, chodź ze mną, chodź. Wicki, proszę pana. Wybacz mi. Dobrze, dobranoc. Panie, dokąd się wybierasz o tej porze? Co się dzieje, panie? Wyglądasz na bardzo zmartwionego. Kader Khan. Minaj gdzieś poszła. Jej nie ma w domu. Co? Chyba wiem, gdzie ona jest. Idziesz ze mną. Gdzie ona jest? Pokaż mi, powiedz mi, co się stało. O mój Boże! O mój Boże! Moje serce tonie, co się stało? O mój Boże! Minaj, dokąd poszłaś? Kochana ciociu. Napij się wody. Zostaw tę wodę. Przychodzisz tu, mówisz mi. Musiałeś wprowadzić moją córkę w błąd. Wprowadziłeś się w błąd. Powiedz mi, gdzie jest moja Minaj. Powiedz mi, gdzie jest moja Minaj. Kochana ciociu. Powiedz mi, gdzie jest moja Minaj. Dzięki Bogu, że cię znalazłem. Ty. Jesteś tu w tym czasie. Chcę z tobą pójść do miasta. I twój. Rodzina? A twój narzeczony? On jest niebezpiecznym człowiekiem. On nie jest moim narzeczonym. Nie chcę go poślubić. I ja. Uciekłem z domu. Zabierasz mnie ze sobą. Ale twoja rodzina. Muszą być bardzo zmartwieni. A co jeśli wtedy zgłoszą sprawę na policję? Nie będą mogli mnie znaleźć, gdy mnie tu nie będzie. Zabierz mnie ze sobą, Wicki, panie. Teraz nie mogę wrócić.
Dobrze, w porządku. Ale jeśli nas złapią, jasno zaprzeczę, że nie mam z tobą nic wspólnego. Dobrze, dobrze. Najpierw idźmy stąd. Chodźmy. Chodźmy. Panie, widzisz w tym samochodzie? Zobaczę tam. Hej, proszę przestań, muszę to zobaczyć. Tak, mówić. Co to jest? Ona. Ona jest moją żoną. Co chcesz powiedzieć? Przepraszam, szukam kogoś innego. Panie, znalazłeś minę? Nie? Znalazłeś ją? Nie mogę jej znaleźć. O mój Boże, pomóż mi. Mistrzu, jeśli mina nie zostanie dziś znaleziona, nie będzie to dobre dla was wszystkich. Znajdźmy ją. Proszę ze mną. इश्क कहीं ले चल Wejdź do środka. Co to za miejsce, gdzie jesteśmy? To jest mój dom. Twój dom. Nie podobało ci się. Nie miałem tego na myśli. Wiesz, w tym dużym mieście nawet mały dom jest błogosławieństwem. Cóż, jestem głodny. Czy możesz zrobić śniadanie? Co? Czy możesz zrobić śniadanie? Ale powiedziałeś, że zrobisz ze mnie modelkę. Tak, powiedziałem ci to. Wszystkie agencje i biura są zamknięte tak wcześnie rano. Przygotuj się, to pójdziemy razem. W porządku? W porządku. Teraz zrobisz śniadanie, czy mam iść coś zjeść? Nie, zrobię ci śniadanie. Gdzie jest kuchnia? Kuchnia jest tam. Dobra. Ojciec Minai. Gdzie jest moja córka? Znalazłeś ją? Nie mogłem jej znaleźć. Gdzie ona poszła? Upokorzyła nas przed wszystkimi. Nie. Nie mów tego. Nasza córka nie jest taka, nie może uciec. Ktoś na pewno ją poprowadził. Ona nie może tego zrobić. Ona nie może uciec. Ale ci powiedziałem. Ona uciekła. Ona nas upokorzyła. Kader Khan, proszę wybacz nam. Nie mogliśmy chronić tego, co do ciebie należało. Panie. To nie jest taki błąd, który można łatwo wybaczyć. Wszyscy musicie ponieść karę. Co ty mówisz, Kader? To nie nasza wina. Ta nieszczęsna dziewczyna nie poinformowała nas o tym. Nawet nie wiemy. Gdzie ona poszła? Ona odeszła z tego domu. Ona należała do mnie. I jej nie ochroniłeś. Pozwoliłeś jej odejść. Nawet nie pomyślałeś o konsekwencjach. Spójrz, Kader. Proszę nam uwierzyć. Nie wiedzieliśmy, że ona kiedykolwiek to zrobi. Nic nie wiem, panie mistrzu.
Powiedz mi adres Mine lub co. Albo CEO. Przygotuj się na decyzję ławy przysięgłych. Ława przysięgłych? Abdul Kader. Przysięgamy na Boga, że naprawdę nie wiemy, dokąd ona poszła. Gdybyśmy wiedzieli, że ona chce iść, czy byśmy jej pozwolili odejść? Spójrz, ciociu, nie wiem o tym. Albo powiedz mi o adresie Miny. Lub przygotuj się na decyzję ławy przysięgłych. Hejder. Posłuchaj nas. Teraz przynieś to. Już się spóźniam. Co to jest? Jak zrobiłeś jajko? Robię tylko tak. Było lepiej. Jeść śniadanie na zewnątrz. Dokąd idziesz? Idę spotkać się z kimś. Następnie. Jak będę tu żył sam? Spotkam się z nimi za ciebie. Mam spotkanie z producentem. Więc pójdę z tobą też. Czy sprawdziłeś swój stan? Jak można poznać kogoś w tych ubraniach? Mam też inne ubrania, pójdę je założyć. Wiem, jakie masz ubrania. Okej, słuchaj, mam pomysł. Mam trochę ubrań. Dlaczego ich nie założysz? Okej, daj mi te ubrania. W porządku. Jeśli on nie chce jeść, to ja mogę jeść. Jestem bardzo głodny. Co się stanie? Co się stanie, jeśli ława przysięgłych łajdę wyrok na naszą niekorzyść? Co zrobimy? Dlaczego nic nie mówisz? Idź i daj Abdul Kaderowi do zrozumienia, że nic nie zrobiliśmy w tej sprawie. Nie wiemy, dokąd poszła. Jak mogę mu to wytłumaczyć? On jest obcy. Kiedy moja własna córka nie dbała o mnie, to jak mogę się na niego skarżyć? Kochana ciociu, pij wodę. Wkrótce znajdziemy Meenaj. Nie potrzebuję wody. Powiedz mi, wiesz o tym. Wiesz, gdzie jest moja Minaj. Opowiedz mi o niej. Ona o tym wie. Wprowadziła naszą córkę w błąd. Kochana ciociu, nie wiem o niej. Czy tak odwdzięczasz się swojemu wujkowi? Powiedz mi, czy tak to oddałeś? Powiedz mi, gdzie jest Minaj. Zostaw ją. Ona wie, gdzie jest moja Minaj. Dlaczego mnie nie słuchasz? Ona wprowadziła w błąd naszą córkę. Dlaczego nic nie mówisz? Powiedz mi, gdzie jest Minaj? Kochany wujku. Kochany wujku. Uwierz mi, wujku. Uwierz mi, wujku, nie wiem o niej nic. Ona kłamie. Nie wiem, dokąd ona poszła. Ona kłamie. Uwierz mi, wujku. Ona kłamie. Dlaczego nie umrzesz? Odejdź stąd. Kochana ciociu. Naprawdę nie wiem, gdzie poszła Meenaj. Poczekaj tutaj. Wrócę za chwilę. Hej, co zrobiłeś? इश्क कहेले चल Poczekaj, kochanie, dlaczego jesteś zdenerwowana? Mówiłem ci. Jesteś bohaterką mojego kolejnego filmu. Dobrze, zadzwonię za 10 minut. Dobra. Jak się pan ma? Ty. Co tu robisz? Idź stąd. Panie, dlaczego pan się złości? Mam dla ciebie świetną nowinę. Nie interesują mnie twoje wiadomości. Wyjdź stąd, wynoś się. Panie, przynajmniej mnie posłuchaj. Chcę pokazać ci kilka zdjęć. To jest tak wspaniały utwór, że pewnie nigdy go nie widziałeś.
Nie chcę rozmawiać z oszustem takim jak ty. Pamiętasz, musisz mi oddać pieniądze. Czy zapomniałeś? Panie, pamiętam wszystko. Denerwujesz się bez powodu. Obiecuję, że zwrócę ci całą kwotę pieniędzy. Ale kiedy zobaczysz te zdjęcia? Kino? Jakie zdjęcia? Pan. Spójrz na to. Spójrz na to. Taka piękna dziewczyna. Jeśli uszczęśliwiła któregoś z twoich producentów, wtedy możesz obejrzeć następny film. Dlaczego teraz na mnie patrzysz? Najpierw uderzyłeś w samochód, a teraz patrzysz na mnie? Czy ty w ogóle słyszysz, czy nie? Co się stało? Czy on cię niepokoi? Zajmij się swoimi sprawami i idź stąd. Dobrze, dobrze. Żebyś mógł mnie zobaczyć i usłyszeć. Poczekaj, pozwól mi zadzwonić na policję. Posłuchaj mnie. Nic nie zrobiłem, to nie moja wina. Nie pomyliłeś się? Najpierw uszkodziłeś samochód, a teraz mówisz. To nie twoja wina. Zaparkowałeś samochód w złym miejscu. To dobrze, najpierw wyrządziłeś nam krzywdę. A potem wy, bogacze, obwiniacie nas za to. Ale nie masz pojęcia, kim jestem. Kim jesteś? Ja jestem. Będę wielką supergwiazdą. Wtedy ludzie tacy jak ty poproszą mnie o zrobienie sobie selfie. Teraz nie chcę rozmawiać ze zwykłym człowiekiem takim jak ty. Po prostu daj mi moje pieniądze. Pieniądze? Uszkodziłeś samochód, oddaj za niego pieniądze. Słuchaj, posłuchaj mnie, rzecz w tym, że... Nie potrzebuję żadnych wymówek, daj mi pieniądze. Albo zadzwonię na policję. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że uda się naprawić twój samochód, a jeśli nie zostanie naprawiony, to moja karta. Możesz to naprawić w warsztacie. Dobrze, w porządku. Teraz zabierz swój samochód. Ale dlaczego? Dlaczego miałbym zabrać swój samochód? Bierzesz tam swój samochód. Tak arogancki. Powiększ jej zdjęcie, powiększ je. Panie, spójrz na nią. Pokaż mi więcej, więcej. Proszę spojrzeć na to również. Ona jest dobra. Ona jest dobra. Dobrze, teraz powiedz mi. Jak ją złapałeś? Panie, nie znasz mnie? Pytam, bo cię znam. Jak wcześniej. A co jeśli ona też będzie od ciebie oddalać się? Panie, nie martw się. Ta biedna dziewczyna nie ma nikogo na tym świecie oprócz mnie. Ale tym razem nie zostaniesz wybaczony. Panie, wierzy mi pan? Dobra. A potem dziś wieczorem przyjdę do twojego domu. Ale co? Ona musi mnie uszczęśliwić. Jeśli mnie uszczęśliwiła, wtedy cały twój dług zostanie odpuszczony. Proszę się o to nie martwić. Będziesz szczęśliwy. Dobrze, proszę pana. Ale w tym celu muszę podjąć pewne kroki. I nie mam nic w kieszeni. Wiedziałem to. Że ty zrobisz coś taniego jak to. Weź to. To wystarczy. Dziś wieczorem. O godzinie 8. Dobrze, proszę pana. Spotkajmy się. Co powinienem zrobić? Czy Meenaj uciekła z mężczyzną, którego poznała na targu? Piękny. Przysięgnij na mnie. Nikomu o tym nie powiesz. A jeśli powiesz komuś, zobaczysz moją martwą twarz. Co jeśli opowiem o tym wujkowi i cioci? Nie, ciotka mnie zabije. Mina. Co zrobiłeś? Gdzie uciekłeś? Boże. O Boże,
Proszę, zwróć nam naszą Menaj. Gdzie byłeś? Dlaczego co się stało? Ktoś uderzył w samochód. Co? Nie martw się, wziąłem od niego pieniądze. Tyle pieniędzy. Wystraszył się mnie. Wow, dziewczyno, jesteś świetny. Już zarabiasz. Oznaczający. Nic. A teraz powiedz mi, co będziesz jadł? Tak, czuję się bardzo głodny. Zjedzmy coś pysznego. Już wiedziałem. Nie ma znaczenia, co powie Alicer. Podejmiesz decyzję. Proszę poproś go, żeby dał mi rolę. Bohaterka w następnym filmie. Wiem, że Alicer nigdy niczego ci nie odmawia. Kochanie, nawet nie musisz tego mówić. Twoje 2 ostatnie filmy były super hitami. Więc oczywiście jesteś bohaterką naszego kolejnego filmu. Dziękuję. Och, zapomniałem, że przyniosłem ci prezenty. Drogi. Nie musiałeś ich przynosić. Zrobiłeś już dla mnie tak wiele. O mój Boże, to są wszyscy moi ulubieni projektanci. Genialny. Och, jakie piękne kolory. Kocham cię, Ariba. Dziękuję. Śliczny. Pozdrowienia. Witaj, Ali, spójrz, Ariba jest tutaj, żeby cię poznać. Hej Areba, co tu robisz? Właśnie przejeżdżałem obok i pomyślałem, że wpadnę. Dobrze ci poszło. Ale... Dokąd idziesz? Mam ważną pracę. Ale... Ariba przyjechała tu specjalnie, żeby cię poznać. A ty idziesz? Nie wygląda to ładnie. Powinienem zostać poinformowany wcześniej, mam ważną pracę. Wy oboje siedzicie. Ty siedzisz. Nie martw się. Nie martw się. Ali zrobi to, co mu powiem. Więc to znaczy, że moja praca zostanie wykonana. Tak. Bądź spokojny, to będzie zrobione. Dziękuję bardzo. Proszę weź herbatę. Nie będziesz brał cukru. Nie wiem, Menaj. Kiedy pojawisz się w telewizji? Mina. Weź te rzeczy i włóż je na talerze. Jeśli oboje będziemy dobrze traktować producenta. A potem da ci pracę w filmie. W porządku. Koleś, jeśli szef naprawdę lubił Minę, to będzie tak, jakbym dostał dużą wygraną na loterii. Zajęło ci to tak dużo czasu. Chodź, usiądź tutaj. Tak, człowieku, na mojej drodze był jakiś ruch. To mnie opóźniło. W porządku. Gdzie ona jest? Zadzwoń do niej tutaj. Spotkasz ją, po co ten pośpiech? Koleś, jestem bardzo niecierpliwy. Zwijać się. Proszę o cierpliwość, zadzwonię do niej tutaj. Mina. Przynieś wodę dla producenta. Dobra. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Co zrobiłeś? Zniszczyłeś wszystkie jego ubrania. Idź teraz i zabierz go do środka. Powinienem. Teraz idź szybko, zniszczyłeś mu ubranie. Daj mi chusteczkę. Co zrobiłeś? Chodź ze mną, chodź. Proszę wejść. Toaleta jest tam. Co robisz?
Nic, myślę, że powinniśmy porozmawiać przez chwilę. Tak, więc wyjdź i porozmawiaj. Przynajmniej mnie posłuchaj, usiądźmy tu i porozmawiajmy. Zostaw mnie w spokoju. Dlaczego miałbym cię zostawić? Chodź tu. Powiedziałem, zostaw mnie. Posłuchaj mnie, co ci się stało. Co się stało? Odejdź ode mnie. Czy wszystko w porządku? Wszystko w porządku?